Durga Puja matamgi numina koktonda chakpa nungthil pabop aduda ngangleinaba silver chuni aduna maithong ado hairap khumi nungsa adunara ngaibagi awaba adunara khazai animak haimun pharaba ngaksang ngangbi bedana kamphoigom asira phasaba maithong hainaribado oirambasu yai adunabo mingauridana Mughal Rajyagi Rajkumar Jahangirna khoidazabi jagoi sabi anarkali makti natte oishu oiningloi kana amagidamak nungi chekpalna questionduna pran katpagi thauna leijade adubo ama khakti ngamgani khanna lakle thauna fana nungsibada ngaurabi machimgidamak thoibigi mache ama khak leije pokminnabadi natte mapan thaugi machani mayamna lohongnaba kanna hotnari mana hek yade mana lohongningba nupadi amani adubo thabaksu tawdaba nonganbadagi numit taba phaw gitar ama paishin masamana isang-sang marul khangdraba mayek khara khanaw tatpa makhai lauduna leiba nupadudadi machaningol thajaningde piningde adubo nungshibana sangsarni khaliba thoibigi mache basanti dadi kanagi wa changani Madi thawai tharabaso samsangba aduga kainaba ngamloi bhut olabaso koin inagani wasaklibani kankre leisa pakhangi nungshi warisi kyamang kelaba pogna lukhamdagi lawai phau ngauraba makhoina khangbiba natte khangbide haidunabo ngangnaba ngamlaroi khandunabo manaw nupi ipang pangbi angang asi thadora ibani magi damak imung na sinlangliba matik charabani hairibani pa ado unarunabagidama thoibi nungsha marak aduda lepna sugatle machedagi waiduna selakliba salwar aduso ikom kom tharakpagom koina lepmandana yang kangsilaklabra khalle ngaihaktuda lepliba mafam adudagi mitar mari manga chathoklaga gari amakhak khamlae nipa ani komlaklaga amana amada ngorong ngangnaduna wari tawbagom uri thoibigi bhavnara nupa anido mare yetnaribra furit khawdagi photo ama puthoktuna yengnaraga thoibida amukso haifet mityeng thairae amuk onsina khiduna kupthana wari sane minute ani ahomok adomna leiramlaga thoibigi manakta changlae nipa anidugi maraktagi kuchu kharap panba yamna keba aduna wa hangae karigumba amata takpiyo yaniye sombu basanti oibirabra thoibi khangpre khangi basanti shaduna lakpani adobu basanti ra khanghang-hanglakpasida mihol swai lawi matindo amuktang yothaduna nungshashor thingatlaga khumi ahoy mane somnagana wadu haina maga wari sanariba nipa adugi tungda lepliba adomda mityeng tarae khongrau pocket amada makhut nama homi makhut namana photo amakhak paire aduga thoibida yamna munna kupthana yengduna leirame mamit anira x-ray machine la huranba pharabadona lawai ludon sam chap yungi thoibi masira machimgi damak imong manungna silliba nupasi mityeng amada ashukki halabasinadi waridi kamdawna sanadawri humang kangkhalae nupi macha ado lakminnariba maga wari sariba nipa aduna hairae nokvet tawna warawiba yade nungshada kuina lefankre asomda patient kharagi appointment leibado matam chana loishinba ngamkhidraba aigi marupse asi haina tung oirap nakalda lepliba nupa aduda makhut thinduna taklae mahakne aigya sisa bina sakhigi machanipa haido purna ningthem mingbude hana khangbirambanida aduga aina Sunil kaujai magi marupni Sunil nokvet tawre thoibishu ma khangle haibagi makok nomi aduga nokmi tawshine purna nongthakta pishum sukchiladuna yenglaga makhoida onsilaktuna tablapna haire
Manungda famse. Nungshase kok ngauri. Anakpa hotel macha aduda changlaktuna seat ahangba ma khallaga famthai. Sunil na koichin chinduna chana thaknaba sele. Hotel boy adu kaushinduna. Talak aduda PURNA de photo pairakliba aduda yengba lepte. Thoibida shu munna munna yenglai. Tauriba mawongduda nupi macha adude nina tana famba ngamdre. Kari thoklagadaba. Machi basantina de malak driphaw wa machet amata haiganu hairamle. Sombu tasingna basanti ko bibro. Thoibi shwai laukre. Wahangse lakadra kina kina kaya wana famlamba. Chumdring hanglakliba PURNA gi wahangdo karamna nathai sige. Nathai ruraga amuka hena soirabade. Nokti nokningdana chinbal adu yamna wana chingladuna noksinay thoibi. Kaino hairisibo. Aibu basanti mandrabo. Kana malino ba? PURNA makota pairamba photo do amuk tangda yenglamlaga purit ki pocket aduda hapchinkre aduga khumlai. Ming onabra mi onabra haidana sum bhab amada. Adubu par basantina ngasi aiga wari sagani haidana thokpirakpa yam nungaijari. Aide sumna mi unaba wa ngangnabasi kaya tawjadri. Haisena tamobu doctor ne haibadaine. Nongmada mi makhal mayam ama unabiramganida. Wari sabiramgani. PURNA nokpet tawrai. Ngasai makai khachik taphaw nokmiraktri. Adubu tasengna asomna nokpet tawrakpasi khaurangna thakpa isingom mahaw phawi hawi. Nokmi hairai. Khenaida. Nangna hairibaduna amani. Patient amaga wari watai tawbaga nangga aiga asomna hotel amada famduna wari tawbasiga khenai manade. Tanjaduda Sunil changsilaktuna hairai. Wari sarum koko. Ai asoi phawda thogi. Kadaida no jikbo. Asidani asida satlaki. Sunil na prap thokribado PURNA iching chingnana yenghawi. Karina tay chadaba thabak amamu select tawriba. Ningsinglai. Mamaga maga yetnakiba maraido. Nupi pangsim da simbado to kaidobagi ma. Ay wayam chille haywani. To. Magi asigumba wangang sangang asida oire. Aina ne pran prok hek chaklibase. Imagi bungo phasabaw. Taibang panase naitum hingba wabani ne he. Imana wai khalagana anoba babung amaga taibang pan hingminaba makha chathakiba kaisu kaidena. Naitum hingbagi wasiboba. Hai mahachandan. Asibu mama ingwanda haine he. Machin se papu ba soide mase. Bisnu. Kamain tongni ai ye jase. Mi rol thongda ba haidu tarabra ne tawrisibo. Icha nupa amakak yauhanbiyu haidana ishwar khurum khibado chakreda. Ngangnaba sukwani khangamabadi icha ningol oina niramgadawni ko. Icha ningol khakta nungsiragana ekhoi ichan machay manakta leiruro hairedana. Sakhi sauningba khanghen hengalai. Mamit mana lauthokladuna khudombi thillaga machagi manakta changsele. Nama nungsiba khangdrabane nang ama. Nongmata imasina pamlisi karino khantabro. Nongmata namasina yumsida warisi nang khanbra haiba. Hanu thangsida nang naibu olise. Kabliro tawiduna ima. Hera, kishu leitaba wasida piga tahanbadi ay tallida. Karino tallidi. Ha, bhab tadawba nangna tadraga. Ay bujat krokainaga sutan sariya duga. Karam kanda ay na ima tankrage. Ay kariso haikideko. Ichan machagi manakta leirujo na haikridudi tande haigadro. Ha. Ay khoi masi angang olena. Pare. Ay da jatkrage. Ichan ingol manakta leikragane nang nungay hora. Punsigi ne ima kaina kaurakanu ko. Ay ne yumsida amok hanaga halaklaroi dabadi. Thazo. PURNA mamada munna yengi.
Sakhisu mamitto pina ichot chotleduna machanupada onsinduna lei. Sauribani. Mana haiba yade haibagi ningaini. Asumna tawraklisi kuire. Ngasi ngarangi wanatre. Chahi ani ahumgi mamangdagi asumna mama macha ningai sangdanarakpa horaklabani. Ngasi di purna suware maray tawningdre. Nungsa sor ama sangna hondokladuna hairai. Kari maming kauge. Imana hainaruriba nupidubo. Sakhi paithokladuna khumlei. Kaidoge haibano nang? Ha? Luhongba haidokluge haibraba? Ihe, haidokluge haiba natte ne ima. Unarurage, kamdawbage yenglurage haibagi wani. Asengbarane nangisibo? Hoine. Adobo ima. Handakisina aroibaniko. Imana haibagi matung ina ay nupisi unarurage. Wari sarurage. Masida laibag padana yanaba mapurakladi luhonglasi. Aduga karigumba yanadaba thoktana waloina krabadi matung tarakpada nupi mata imana aigini haidana pusilakpa lepiba tab. Aina hairisi yaradi phare. Ay nupido unarurage. Yai, karisu kaidese. Handaki nupisida unaruro. Asida yadredana saitana sakhi. Ima amuk hanamauga thikhraroi ko. Ichana pamba ama pusilakpado chahi maudra helabasu ngairage. Ima loina hek yare ko. Asumna mamaga wasak nakhiba leibasina Sunilna khanghaudana thokibada PURNA WakhaL itaw tawi. Karigumba amadi soidana sinba langba heibi mamana ngasigi mahaki program asi item amasu haplambatai magi thasabani. Somda thoibidi karam kanda wari saba loigani, karam kanda machiba santina mabu lawba lakani, karam kanda mayum hangani haiba WakhaL duta khanduna leikre. Basantina mabu mafam sida thamamaga hairambani. Leiramuko horen lawba soida lakani. Makhoi su wari sagani adu phawbadi nangna isaram. Pongdi mari tasilakle nungsa su khara lei thakrabra. Ayingba nungsitna liri changlaktuna hakchangda thenglari. Wari marakta PURNA na hairai. Ahalsingna selibasi kari khanbirige. Ha, Kariba. Ngasi aiga unaba thokpiraklisibo haijaba. Isam samna luhongbagi waduboba. Ai khangdeda. Kay bo haidoino. Thoibi kari paukhum khumgani khangde. Ngahaktuda lat tawna chinda thokpa ama haisilakpani. Adubu PURNA dadi nuja oibigi haunasa. Direct question duna ikai nungsi yana khrabra khanduna wahido ama olai. Keshu kaideda. Matam khra lawbasu yai. Hana apam pamda mot hainabagi matam pibaduso phai khali. Yaningdaba leiraso sengna hekta takpiyo. Masidi punsigi oigadobo wan. WakhaL tare tara thokna khanafam thoi. Chumme. WakhaL yam khanbi khoda. Aigi budi khangadobo makai khanba loiri. Somgi moda do ngaijaribani. Thoibi machinda ngurung sole. Mot kamta thokda uyadreda tanjasida. Karibo. Haide. Chumna haibane. Yam chumba waneba. Tanjaduda ahoba karigumba ama pokhaibagi makhol ama khaktai. Sunil hobe changsilaktuna haire. PURNA hogol. Kuina leiba yadre me khoi. Kuidore. Asida bom pokhairi. Ngayak leiradi police na wai jairani. Nupa makhai detain tawraklabadi yamna phraktani ba. Cholasilo. Chesi wani. Thoibi ipa pakhatna fuk haugatle. Paududa made mamit mana chap yungkre. Ngayak leita nongmei kapnabaga bom pokhaibaga gyan tadraba lamdamni. Adubu khudak aduda adugumba thodok ama thoklakani haibadi WakhaLda khankhide. Bhab oirude. Sunilna hobe chatnaba hairabaduda masu purakliba bek adu yankhatli. Adubu PURNA de ningjing mangjing tawduna haugalai. Machinda sole.
ꯑꯉꯥꯡꯈꯩꯅ ꯊꯥꯕ ꯕꯣꯝꯕꯨꯂꯥ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯕꯣꯝꯕꯨꯂꯥ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯑꯩꯕꯣ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ? ꯁꯦ, ꯄ꯭ꯔꯞ ꯇꯧ, ꯆꯠꯁꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯅꯤꯜ, ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯥꯞꯅꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯕꯣꯝꯕꯨꯂꯥ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯁꯩꯇ, ꯕꯣꯝꯕꯨꯂꯥꯁꯨ ꯕꯅꯥꯟꯗꯣ ꯚꯣꯝꯅ ꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯝꯍꯥꯅꯤ ꯂꯥꯎ, ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯃꯤ, ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯃꯤ ꯄꯨꯔꯅ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯇꯧꯅ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯥꯃꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ? ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯁꯨꯅꯤꯜ, ꯕꯁꯟꯇꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝꯐꯥꯎ ꯊꯤꯜꯂꯝꯈꯤꯁꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯇꯥꯔꯦ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯅ꯫ ꯁꯨꯅꯤꯜ ꯈꯪꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯧ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯈꯤꯗꯧ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯩꯒ ꯁꯤꯖꯅ ꯖꯇ꯭ꯔꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯕꯥꯟ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯄ꯭ꯔꯚꯨꯁꯤꯕꯨ ꯑꯔꯥꯇꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ, ꯍꯩꯔꯨꯛ ꯄꯥꯟꯅ ꯂꯥꯜꯂꯝꯗꯅ ꯂꯥꯏꯁꯪꯗ ꯍꯩꯖꯤꯟꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯆꯠꯁꯤꯁꯦ, ꯑꯩ ꯂꯣꯏ ꯁꯤꯟꯒꯦꯁꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯕꯨꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯃꯣ? ꯏꯆꯜ ꯕꯁꯟꯇꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯨꯈꯤꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ, ꯅꯕꯨꯡ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯇꯞꯅ ꯊꯤꯟꯒꯦ꯫ ꯇꯥꯟꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯔꯥꯡ ꯐꯠꯇꯦ꯫ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯁꯤ꯫ ꯁꯨꯅꯤꯜꯅ ꯄꯪꯂꯥꯡꯗ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯅꯝꯗꯅ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯍꯥꯞꯀꯠꯇꯨꯅ꯫ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯅꯛꯄꯗꯅꯤ, ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯨꯅꯤꯜ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯍꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯅꯒꯤ ꯃꯟꯗꯣꯟ ꯁꯤꯖꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯦ ꯄꯨꯔꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯁꯨꯅꯤꯜꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯍꯜꯂꯝꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯁꯨꯅꯤꯜ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ꯫ ꯁꯨꯅꯤꯜ, ꯀꯅꯥ ꯌꯥꯅꯔꯒ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯒꯟꯈꯤꯕꯁꯤꯅ꯫ ꯈꯪꯗꯗꯤ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯅꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯁꯨꯅꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯕꯣ? ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯌꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯍꯣꯏꯅ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯗꯔ ꯏꯟꯂꯣꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯉꯥꯎ ꯁꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯁꯥꯎꯔꯤꯕ ꯀꯥꯏꯗꯨꯔꯣ? ꯁꯥꯎꯒꯅꯨ, ꯇꯞꯊꯧꯀꯣ꯫ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯫ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯕ꯭ꯔꯣ? ꯇꯥꯏꯅꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯅꯁꯥꯅ ꯈꯪꯅ ꯑꯃ ꯀꯣꯛꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯕꯗꯤ ꯁꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ? ꯕꯣꯝꯕꯨꯂꯥ ꯊꯥꯔꯒ ꯕꯣꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ? ꯂꯩꯇꯕꯀꯣ, ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯂꯩꯇꯕ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦꯗꯅ, ꯌꯥꯔꯦ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯉꯅꯨ꯫ ꯁꯨꯅꯤꯜ ꯋꯥꯗꯨ ꯉꯥꯡꯂꯝꯂꯒ ꯄꯨꯔꯅꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯣꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯄꯨꯔꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯃꯣ? ꯑꯣ, ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤꯗꯣ ꯂꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯧꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯊꯤꯜꯂꯨ ꯀꯄꯛꯄꯗ ꯊꯦꯝꯕꯤꯅꯕ ꯔꯦꯗꯤꯗ ꯇꯌꯥꯔꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯁꯥꯍꯦꯕ꯫ ꯄꯨꯔꯅ ꯅꯥꯒꯦꯠꯇ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯧꯐꯝ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯗ ꯂꯨꯈꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯅꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯃꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯂꯨꯔꯕ ꯇꯥꯟꯐꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯤꯅꯦꯃꯥ ꯗ꯭ꯔꯃꯥ ꯃꯥꯟꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ꯫ ꯁꯀ꯭ꯔꯤꯞ ꯔꯥꯏꯇꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅ ꯃꯃꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯕꯤꯅꯥ ꯁꯈꯤ, ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯇꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅ ꯑꯩꯒ꯭ꯌꯥ ꯁꯨꯅꯤꯜ꯫ ꯆꯠꯅꯕ ꯌꯥꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯜꯝ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯨꯝꯂꯤꯕ ꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯔꯣꯔꯥ ꯚꯤꯂꯤꯌꯟꯂꯥ? ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯔꯣ ꯀꯨꯝꯕ ꯍꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯦꯔꯥ ꯊꯥꯒꯤ ꯄꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯄ ꯊꯕꯥꯅ ꯇꯔꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯖꯃꯥꯁꯨ ꯑꯃꯝ ꯑꯉꯥꯟ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯇꯥꯟꯐꯝꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯐꯤꯉꯧ ꯐꯧꯕꯒꯨꯝ ꯄꯨꯡꯂꯪ ꯍꯦꯛ ꯂꯪꯈꯠꯂꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯉꯝꯗꯦꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯧꯕ ꯗꯦꯕꯇꯥ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯇꯍꯥ ꯀꯌꯥ ꯊꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯅꯅꯤꯡ ꯇꯧꯖꯔꯣ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ꯫ ꯄꯨꯔꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯆꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯣꯐꯥꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯔꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯁꯣꯝ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯆꯪꯉꯨꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯈꯔ ꯀꯞꯂꯦ꯫ ꯅꯪꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ꯫ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯅꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯄꯤꯛꯇꯛ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯆꯤꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫
माइथोंग अदो पीना पुमचोट चोटले नाकलदा फी होंगनबनी हाइदना फनेक फी थुपतुना लेरी अदुबो मा होंगमदे ngasai selakpa phizul do adumak setlamle purna changlakpa ubada famlambadagi haugalai aduga khonchel du nik launa kapngang tawduna hairei ai bu yumda thenbi ai ichi basanti nati manau nu pine ichi na kaisu tawroi ma ngai rammo thawbala kani na hairambani ai lale ichi saragala oba ai lale ai bu yumdam ta thenbi ai bu yum theluba yumda halagi ai imana halakte hairamani loina pakhatnaramani ba asi haina kapthorakle khonchel thokna purna thoibida tumin yengduna leplaga leikre lamyai aduda hojikpo basanti asengba thiduna amuk purakpa taribra yam khreda thabaksi lu khreda magi laibak magi punsi kumsi mera yangai asibo natai chadaba laina krak lakna yingselaba jatla onthokpa tanjaduda thangnaba yumdagi baby chanchangi sankritan isai khonglai ningthire phajare sanagi urina tomal dayet khare ningthire phajare